Geh, geh. Na, schlaf weiter. Da komm ich her, da will ich wieder hin. Dahoam is dahoam, dort, wo ich jeden auf der Straßen kenn. Da kannst an jeden Menschen fragen, er wird dich anschauen und dir sagen: Dahoam is dahoam. Ja, es geht schon. Sagts einmal, was is denn bei euch los? Ja, das passt schon. Der Kirgl schafft das schon. Ach so. Ja, das geht schon. Sicher? Ja, ja. Also, pfiat di. Ja, pfiat di. Komm gut heim. Wiederschauen. Das war der Knecht vom Gschwendtner, der hat en gscheiten Durst gehabt heut. Hätt er mal lieber a Wasser trinken sollen, ha?